Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩ ũmũnthĩ. Twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 24, mwei wa 6, mwaka wa 2024. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Kwa oyu, tũkwate amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista wa ũseseĩ Kindiki kũweta maandamano ma ũnĩ nĩmetĩkĩlye, ĩndĩ aandamani maikaulw'e nduuthĩ. Amũika Mombasa kũvithũkĩa ovisi wa mũyumbe wa Nyali maimwenda avike mbungenĩ, finance bill yĩkũnĩwa kula ũnĩ. Athũkũmi 14 ma silikalĩ ya Masakũ kũvutwa maikonanw'a na syĩko sya ũlũsani. Na silikalĩ nene na ĩla ya Kitui kwambĩĩsya mũlati wa kũtethya aĩmi wodi syonthe syĩ 40. Vilingi wa maũvoo. Mawoni monthe kũkonia maũvoo maitũ nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya mbĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. No ũkanenge woni waku ĩũlũ wa kĩla Akenya onthe meteelete kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ vaya mbungenĩ nene kũkũnwa kula kwa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 finance bill, vala ĩkwĩtha yĩkũnĩwa kula ya mũthya kĩvengee kũthi kĩla kĩngĩ. Mũyumbe waku anaendeea na kũkũlya wĩona aitha yĩkũna ngalĩkonĩ yĩva nthĩnĩ wa kula isu syĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Twambĩĩe, silikalĩ nĩyatangasa mĩao na myolooto mĩvyũ kwa makili ma amũika ala mavanĩĩe kũtwaĩĩsya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ kwĩ ũnĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi vamwe na isio ingĩ kĩvathũkany'o. Minista mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana silikalĩ yĩĩsiĩĩa maandamano aa, kana ĩĩsiĩĩa ene nthĩ maitwaĩsye maandamano aa ateo syĩko sya wanangĩko wa mali, kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi na ũkui wa ene nthĩ, vamwe na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi myakonĩ mĩsesee kĩ-mĩao ta mbunge ĩyĩtĩkĩlw'a. Benjamin Mwaka nũkũlivoti kwa wĩthĩanu. Masaa mavũthũ matialĩte no kana maandamano ma mũika wa Gen Z ma kũleana na finance bill ya mwaka wa 2024 kũsyokethya vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, o ũndũ ũmwe na mataoninĩ angĩ malembetanĩ kĩvathũkany'o. Yu silikalĩ yĩweta maandamano aa no nginya maatĩĩe mĩao mĩvyũ ĩla minista mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, ũkũweta maovisaa ma volisi maikavenya nthĩnĩ wa kũmĩthũkũmĩthya. One, they must remain peaceful and unarmed throughout the assembly, the demonstration, the picketing, and the presentation of any petitions to authorities. Two, they must engage in a manner that does not promote violence or riots, because the right in Article 37 is the right to demonstrate. It is not the right to riot. Number three, they must not breach public order. Number four, they must not intimidate, harass, or otherwise inconvenience members of the public who are not protesting. Maandamano aa methĩĩtwe na kĩeleelo kĩnene kya wasya ũũ kwĩw'ĩka mbungenĩ kwĩsĩla hashtag Occupy Parliament. Na kwĩanana na CS Kindiki, nĩ kana oneka kũlike mbunge kũvikĩĩka kũitonyekana na ũthũkũmi myakonĩ mĩsunge kĩ-mĩao ũyaĩle ũlikĩlĩĩlwa nĩ mũndũ o na wĩva. They must adhere to the laws of Kenya, including the Protected Areas Act that limits access to certain critical infrastructure for national security reasons. And the police will guide them in which areas they cannot access by operation of the law on the protection of critical infrastructure. Nĩwaweta maandamano mavĩtu ma Finance Bill ya mwaka wa 2023, na ĩla ĩvindanĩ yĩu matongoew'e nĩ ndongoi ya ũlei Raila Odinga, maĩ ma wanangĩko na silikalĩ ĩyĩtĩkĩla aa ma Gen Z mavikĩe vaa va wanangĩko. In the past, we have seen grave breaches to peace. We have seen people pretending to be protesters, damaging road infrastructure and other amenities built by the taxes and the sweat of the people of Kenya. I dare you to try that. Maandamano aa mavanĩĩe kũtwaĩĩw'a mũthenya ũla mbunge kwĩ ũnĩ ĩkwĩthĩwa na kĩvalũa kĩnene kya kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa Finance Bill 2024 kĩvengee kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ. And unfortunately, we will not be able to take any questions. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o maandamanonĩ nĩ kana amwe ma amũika kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye maandamano nginya ovisinĩ wa mũyumbe wa Nyali, Mohamed Ali, na kũmwenda aumye wasya wake wa kũũngama na mwene nthĩ kũatĩanĩa na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024. Ũũ wĩũka ĩtina wa mũyumbe ũũ wa kyama kya UDA kũlea kũvika mbungenĩ kyumwanĩ kĩvĩtu kavindanĩ kala mũtalatala ũũ ũnakũnĩawa kula ya kũthi kĩwangonĩ kya kũsomwa ya kelĩ mbungenĩ nene. Yu amũika aa memwenda Ali kwĩ ũnĩ avike mbungenĩ kavinda kala mũtalatala ũũ ũkwĩthĩwa ũikũnĩwa kula kĩvengee kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ. Angelina Musee nũkũlivoti kwa wĩthĩanu. Kuma Kengeleni nginya ovisinĩ wa mũyumbe wa Nyali, amũika aa nĩmatwaĩĩsye maandamano maileana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024, na ũla makũweta kana ũvanĩĩte kũendeea kũmũũmĩsya mwene nthĩ. Ĩtina wa mũyumbe wa Nyali kwĩthĩwa ate kũneenea mũtalatala ũũ, amũika aa nĩmavika nginya ovisinĩ wake, maimwenda avikĩĩe kũtangaasa mũsimamo wake na kũũngama na ene nthĩ ĩtina wake kwĩthĩwa atavikĩte syĩkalonĩ sya mbunge kavindanĩ ka kũkũnĩa kula mũtalatala ũũ wa ilovia kyumwanĩ kĩvĩtu. We are sending a message to Mohamed Ali. You are either with us or against us. You are either with us or against. You have been voted by the people of Nyali, and we are asking you to represent the people of Nyali in the right way. Tomorrow we shall be watching you. We will be watching you to see where you will cast your ballot, either with the people or with the oppressors. You are either with the people or with the oppressors. Nĩmamwenda avikĩĩe kũũngama na ene nthĩ ala manamũsakũie na kũmatetea nĩ kana mavikĩĩe kwĩtanwa na Finance Bill ĩĩ na ĩla makũweta kana ĩvanĩĩte kũmongelea ene nthĩ koti. Tunataka kuona madera, tunataka kuona mabuibui, tunataka kuona makanzu. Tokelezeni mkuwe na sisi, wacheni uoga. Mkikuwa na uoga hakuna kitu itaendelea. Kujeni Pembe za Ndovu kesho. Tomorrow is total shutdown Kenya, na tunataka tukutane sisi wote. Usipotokelezea sijui utakuwa unafanya nini wewe. Ona ũu wĩ vo, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee Beatrice Gambo nĩmaweta kana nĩmakwatĩte maũtũmani maingĩ kuma kwĩ amũika vaa Mombasa maimenda mavikĩĩe kũtangaasa mũsimamo woo kũatĩanĩa na mũtalatala ũũ, vala maweta kana mo me ĩtina wa amũika aa. Mimi nataka kuambia, watoe wasitoe, finance bill hatuitaki, tumeipinga na tutaipinga katika siku zote ambazo tunakuja. Kwa hivyo sisi tutasimama na msimamo na kuona kuwa msimamo wetu ni kwa wananchi wetu. Leo ukiangalia simu hapa, kuna message karibu 200 na kila mmoja kwambia, "Mheshimiwa, reject this bill." Kila mmoja kwambia, "Mheshimiwa, reject this bill." Na sisi tunasema kama viongozi, we are just representatives of the people. Vile watu wanavyotaka ndivyo tutakavyofanya. Jana nilitumiwa message usiku sana, na hii message ilitoka kwa kijana simjui, na akanitumia ujumbe akaniambia, "Mama, tunataka msimamo wako kama kiongozi Kisauni. Wewe una support amendment ama una support rejection of the entire Finance Bill 2024. I didn't take even half a second. Nikasema, "I reject the Finance Bill of 2024." Na hapo hapo nikatuma picha nikiwa na Mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wa chama cha Jubilee, 'cause His Excellency Uhuru Kenyatta is out of the country at the moment. Na tulitoa statement yetu kama Jubilee na tukasema tuna reject in totality. Yule kijana alituma screenshot, akaandika, kumbe alituma katika group ya Gen Z, na akanambia, "Mama, umeponyoka." Jamani, hii Gen Z si mchezo. Hii Gen Z si mchezo. Lakini sisi tunawasupport. Kavindanĩ kau, Badi nĩwamũkũlya Inspector General wa Volisi, Japheth Koome, kũeka kũmekĩa mbĩnĩ amũika kavindanĩ kala makũandamana, nĩkwĩthĩwa nĩ akĩo kwĩtetea o vamwe na ene nthĩ kavindanĩ kala silikalĩ ĩkũvĩtũkĩthya syĩndũ ila ikũmaũmĩsya Akenya. Kwa sababu hali ni ngumu, na nachukua fursa hii, tuko kwenye vyombo vya habari, kuwapongeza Gen Zs na kusema kuwa Inspector General aachane na upuuzi wa kushika vijana ambao hawana hatia wakati waki exercise their democratic right. Hawa vijana wameumia. Leo finance bills zimpita miaka yote. Tujiulize swali, kwa nini hii ndio imeleta fujo? Lazima there is something wrong. Ukweli ama uongo? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngewa sya maandamano na finance bill yu tũkakwetya ĩngĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, na we ndĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩĩ kĩendee? Kindiki nĩwasya kana ona mũyaandamana, no nginya mũkaatĩĩa mĩao. We nũkwĩyumĩlya maandamanonĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, na mũyumbe waku nũkwona ekũna no kana nĩ yes? Ndũmĩa ũtũmani waku kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya mbĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaũngamya wĩanĩ athũkũmi 14 ala nĩ maovisa ma ũkolany'a wa koti sub-kauntinĩ ya Mwala kwa kĩla mawetwa ta methĩĩtwe maikwatĩanĩa na atandĩthya kũtwaĩsya syĩko sya ũlũsani kwa kũtumbĩwa kana kũtumbĩwa mavalũa ma viasala ma kyati na kwosa mbesa selesele. Namo athũkũmi angĩ 121 ma silikalĩ o ĩsu ya Masakũ nĩmaũngamĩw'a mĩsaala ĩtina wa kumbũka kana matũmĩie mavalũa ma kĩsomo ma kyati kavindanĩ kala maandĩkawa, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Daniel Mwangala nũkũelesya mbeange. Doctor Mwenda Mbuki ndaneena na aandĩki ma maũvoo vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana ĩtina wa ũkunĩkĩli wa mavalũa ma kĩsomo ma maovisa mbee wa 5018 silikalĩnĩ ĩno, 121 ma silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ matũmĩie mavalũa ma kyati kũmantha mawĩa, ũndũ ũla mĩsaala yoo yũngamiwe. Namo athũkũmi angĩ ma kwosany'a koti 14 kuma ũkamba wa Mwala maũngama mawĩanĩ ĩtina wa kwĩtha methĩĩtwe maikwatĩanĩa na ene nthĩ na kũmatetheesya kũema ĩva koti, ũndũ ũmwe na kũtumbĩthya mavalũa ma kyati. Today, I wish to announce that in February 2024, we requested Kenya National Examinations Council to authenticate the copies of certificates of 5,018, I repeat, 5,018 staff members. Upon verification, 121 copies of certificates were found not to be genuine. There is every indication that this number may go up due to cases under investigation by the same body on anomalies such as name mismatch. Clearly, these are persons who never deserved to be in the public service in the first place. In Masii Ward, cases of malpractices relating to revenue collection have been observed and reported. 14 officers who in one way or another are alleged to have taken part in this scheme to defraud the county of revenue. These employees vacate their offices until they are cleared of these allegations or otherwise. This is immediate. This happens now. Case has been picked by the Ethics and Anti-Corruption Commission, and they are also, in their own ways, pursuing this case. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ minista mũveani wa maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Joel Nzomo, ũla nake waelesya kana ĩvia ĩũlũ wa yĩngĩ nthĩnĩ wa ĩsũsũ ya kũmantha athũkũmi alũsani. As we speak today, twambĩĩe na Mwala Masii on Friday. Na Masii on Friday, nĩtũkwatie andũ twanengane polisi, na ũmũnthĩ me kotini. And it will never be business as normal. Na ĩsu nĩ warning nene in this county. Etha nũthũkũmaa na officers ma Masakũ, we ta mũndũ wa biasala, ũkakwata syĩndũ, kĩndũ wĩsĩ no fake. And I thank the county secretary nũndũ wa kwosa hatua ya kũlilya kana ona certificate ila andũ maetie maiandĩkwa kana nĩ syaw'o. Nũndũ etha nĩwooyie, mũndũ ũyaa mũtiani, ona esa ũthi kũandĩkwa, no lasima akoya, nũndũ nĩ veva wĩ nthĩnĩ wake. Andũ aingĩ mokie kũu na certificate ite sawa. Wĩthĩa andũ asu meendeea na ũtũnenga headache for no apparent reasons. And therefore, the county government has taken a very strong stand. Andũ angĩ measya nĩ marafiki ma ngavana, ũkethĩa maikwenda kũĩva taxes, maikwenda kũĩva revenue, maikwenda kũĩvĩa maloli moo, maikwenda kũĩvĩa biasala syoo. Asu nĩ betrayers ya trust ĩla manengetwe nĩ mũnene wa this county. In this county, and if you love this county as a business person, pay your fees, pay revenue to the pay bill, not to our officers on the ground. Angĩ meiva kũũya kwa ward people, makaiva kwa andũ angĩ, makai kwa cyber. Ona cyber ila syonthe vaa Masakũ, we are putting you on notice. Syonthe ila iprintia government document sya ũvũngũ, ĩ biasala ndwĩkũnĩa Masakũ. You are not going to work in this county. Etha wĩa waku tonenga license ya kũoperate cyber, wĩa waku nĩ kũprint syĩndũ sya ũvũngũ, ndwĩthũkũma county ĩĩ, wĩthi ũkũnĩa biasala another county. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa White House, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩkwatĩanĩe na ĩla ya kaunti ya Kitui mũlatinĩ wa National Value Chain Development Project no kenda kũete aĩmi vamwe wodinĩ syonthe syĩ 40 na kũlika nthĩnĩ wa ikundi imwe no kenda kũtetheka na soko wa maũsyao moo. Nĩ ĩseso yĩla yambĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ, na vala aĩmi wodinĩ syonthe sya Kitui maendee na kwĩyandĩkĩthya kũlika nthĩnĩ wa ikundi kĩvathũkanganyo no kenda kũtetheka kumanwa na mũlati ũũ ũla ũvanĩĩwe kwaĩlangya mĩkalĩle ya aĩmi kwa kwongela ũkwati. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma Mwingi. Nthĩnĩ wa ĩseso ya ũvingĩa, Ngome Justus Kĩteng'ũ aweta kana nĩ ĩseso ĩla ũtwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ no kana kũtetheesya. Onanĩa sokonĩ wa Waita nĩ Mwingi ya katĩ ĩtina wa kwambĩĩsya mũradi ũũ, Benjamin Kĩlaka nĩ ovisaa mũvĩanĩ wa ũĩmi serikalĩnĩ ya katĩ, na vala waweta kĩeleelo kya mũradi ũũ nĩ kwaĩlya ũĩmi na kũĩkĩĩthya ũĩmi nĩwethwa wa kũuna mũĩmi kwĩsĩla kũmũmanzĩa soko ya maũsyao make ũndũ ũmwe na kũkitana na mabroka. O ta ũu nĩ mũradi ũkamatetheesya aĩmi na ilovia sya kwĩyuna katĩ wa syĩndũ ingĩ. Zile shida ambao wakulima wamekuwa nazo, mambo ya brokers, mambo ya kuuza individually, itakuwa imesaidiwa kuboreshwa na hii mradi. Bora tu wakulima waingie kwa vikundi ambazo tunaita CIGs. Na hizo vikundi zitapanuliwa, tuwe na FPOs, Farmer Producer Organizations, ambao ni zile kubwa, vikundi kubwa kama hii Kamwaka, hii iko hapa Waita. Wakulima pia, kwa ile shida ambayo ni pesa, hii mradi imehakikisha ya kwamba utaratibu wa waingie kwa sacco. Na basi hapo ndio watakuwa wanaweza weka maelekezo yao ya pesa na pia wapate manufaa kama loans, you know, credit support. Mbaya Kĩmwele nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui na ũla waweta aĩmi ma ndengũ, ũkĩ wa nzũkĩ, maembe, katĩ wa syĩndũ ingĩ ta meũthi kũunĩka kumana na mũradi ũũ, ĩtina wa kũnyamaa ĩvinda yĩasa kumana na mathooa mate maseo, na vala mũradi ũũ ũkwĩthĩwa ũitethya aĩmi nthĩnĩ wa myaka 5. Katika kaunti ya Kitui yonthe, ward syĩ 40, vena mũradi ũũ ũkĩimbya wa ũla ũfundĩtwe nĩ World Bank, tũkwatanĩte na county government ũkwĩtwa National Agricultural Value Chain Development Project, kana NAFCDP. Mũradi ũũ nĩw'o imbya wĩ ũlika yu, na twĩna varasa kaunti yonthe kana aĩmi mawete mavata ala makonetye ũĩmi katika mĩvĩa ĩla ĩna ndengũ, ngũkũ, maembe, nzũkĩ, kana ĩthĩle nĩmaweta maũndũ asu ĩthĩmalika katika kĩla kĩtawa County Development Plan na kĩndũ kĩtawa Landscape Action Plan, ĩla ĩkethĩla yũ guide, ĩla ĩkethĩla yĩtongoesye yũ guide projects, implementation ya projects. Kumana na kĩĩ, nĩwathuthya aĩmi makwatane na ũkwata mbau ũĩmi no kenda kũkitana na ũkya kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Mũradi ũũ wĩthĩla Kitui kwa myaka 5, na nambatana na team from national government na team ya county government, kaa twone ũndũ ene nthĩ mendee, nũndũ twendee tũkwatanĩte na machief na administration, kana twakikithye kĩla mũndũ, tũnatia mũndũ ĩtina mũĩmi, nũndũ ũĩmi nĩw'o ũtonya ũtuma thĩnanĩ. Na mũradi ũũ no ũvanĩe kwĩthĩla ũsupport sacco ĩmwe katika kĩla ward. Na tũkwĩthĩa pia katika mũradi ũũ na andũ metwa agripreneur. These are business accelerators. Mekwatanaa na aĩmi na mosyoka mokwatane na aĩmi na masoko. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala mevikĩte kwĩyandĩkĩthya kũlika nthĩnĩ wa sacco ya ward ya Waita, na ala maweta ta ũũ. Katika sacco ila twĩ nasyo na cooperative, nĩ kana twanengwe mbesa, weethĩa tũkathi tũlendi down, wĩthĩe nĩtwavalũka, syĩtũekee na syĩũtũkĩlya o tũilyĩ ũu, nũndũ mwana ũla wĩ thayũ na ũla mwonzu nĩ wa mũsyai wake. Kwoou nĩtũũkũlya serikali yaitũ, nũndũ nĩtũũmyũkĩlya kĩũĩmi ũla wĩ Waita, na yetũkĩlye, na vala twĩthĩwa na makosa ĩtũekeae. Tũũtetheka, tũnathooewa kembe silingi 5, na itwĩsĩ tũũthooa 30 kembe kĩmwe kũũ kwa sacco, na itũkũkĩla ĩũlũ na tũkũĩma nesa. Mũradi ũũ nĩona nũtwĩka nesa vanene, nĩkwĩthĩwa ũndũ ũmwe nĩwatũvingũa metho, watwonia vaasa. Wasyoka ũtwetwe mũnene witũ tũtamwĩsĩ, athengeanĩa vakuvĩ naitũ. Nĩ ũvuũkyo kwĩ mũĩmi wa Kitui na ũla wĩthĩĩtwe na kĩvalũa kyũmũ kya ũmanthĩa soko moseo make, na vala yu aĩmi aa mothuthw'a mavikĩe kũlika ikundinĩ, no kenda kũĩkĩĩthya kana ikundi ĩĩ nĩyavikĩa kũmamanthĩa masoko ma maũsyao moo. Ũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma Thitha, wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Linda Mũsembi. Saa 3:53 na livoti ya Mũsangi ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Ndaendete ũthyũmũonĩ, maũtũmani elĩ ve mũndũ ũkwĩtwa Samuel Mũtuku Mwangangi easya twĩ ĩmwe vilinginĩ wa maũvoo kuma Vota Masakũ, maandamano ma mũuo. Na ĩndĩ nake mũndũ ũngĩ ũmwe easya etawa Peter Makenga wa Kaiti eke take, eweta mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ, nũndũ vayĩ yĩmwe naamwona mbungenĩ ainengane mawendi ma Kaiti, iji lelũ wa Kĩboko kya Mbeke, Kĩboko ũkĩa nũngũnĩ katũaa mbasarĩ syana syĩtinda nzĩanĩ nĩ ũkosa fees. Na akasyoka ĩngĩ akasya, Erastus nĩambĩĩsya kwakya kwakya, easya maandamano kĩoko tene kuma Salama, Maiani, Enzai, Mũkaa, Kĩlome, Nũngũnĩ, Kĩboko, Kakongo kwĩsĩla kwa next week kũthi ũkĩa, nĩthĩwa nĩna nduthi ĩandĩkĩtwe next week never comes. Ngetha ndisoma maũtũmani maku, na syokethya kwa oyu twamba ũthi matukanĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Karibu niendee na kũmanyĩthya, na ndaendete kũsoma maũvoo next, nĩsoma motũmani elĩ. Aaron Mũthoka easya maandamano must tufike, na ĩndĩ na ũngĩ etawa Moses Makuthu easya tomorrow, Ruto lazima ashuke by fire, by force, Gen Z at works. Haya, ũsu onanya nĩ mũika wa Gen Z. Haya, katone ũndũ ũnĩ ũketha kũilye. Tũsonge na mbee, mũũngamĩi mũnene maũndũnĩ ma ũthũkũmi kana Head of Governance Delivery Unit silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Justus Kĩteng'ũ e mwamba na mũnene wa mĩvango yĩ mwanya silikalĩnĩ ĩĩ, Winnie Kĩvuti, nĩmathuthya ene nthĩ kwĩkonia na maũndũ ma nĩma na ĩngĩ kũtetheesya kwaĩlya maũndũ ma kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Elĩ aa maneenea kũya ũsĩnĩ wa Maimaindũ Matũngũlũ ya ĩũlũ kavindanĩ kala makomana na ene nthĩ kũtetheanĩsya kwaka ngome sya kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Nũseo ũvingie ngome Justus Kĩteng'ũ waweta kana nĩ ũseo ũla ũtwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ, no kana kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na ĩngĩ kũkĩlya aĩmi nthĩnĩ wa maũndũ ma nĩma kwĩsĩla mĩlatĩnĩ ĩno ya ũmatetheesya na nzĩa sya ũkwata kĩw'ũ. Asisya nĩmũkwona tũketye kũthũkũma namo na moko maitũ, na tũimatetheesya nĩ kenda slogan ya gavana ya lĩu mesanĩ, mbesa mũvuko, nũndũ twamina koo ithi syakwa ũsĩnĩ ũũ syĩthwa syĩ mũonza total, na ala me neighbor kana ala mapakanĩte na ũsĩ nĩmeĩthwa matonya kũvikĩa kũendeesya nĩma na maithoosya syĩndũ syoo sya ila methwa maivandaa, na mbikĩa vu wĩthĩa nĩmaekea mbesa nũndũ wa kwĩthĩwa program ĩno ya kũseũvya makoo mbũsĩnĩ sitũ across Machakos, ti Matũngũlũ sub-county yoka kana Matũngũlũ North. Nĩ issue ĩno yĩendee across Machakos, kuma Masinga, Mwala, Yatta, kĩla vandũ. Mbũsĩ sitũ syonthe, Her Excellency program ĩla wĩ nayo nĩ kũ make sure kana nĩwavingĩa koo ila itonyeka nĩ kenda wĩthĩe nĩtwavikĩa kũkĩlya water table, nĩ kenda wĩthĩe kwĩ kĩw'ũ na andũ maitũ nĩmavikĩa kwĩthwa na nĩma. O ta ũu na mwene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea na ĩkonya na maũndũ ma nĩma, kwĩvĩta na mĩtuo ĩla ĩtonya ũtuma mawĩthyũlũlũko maendee na kwanangĩka, ta ũtavi wa kĩthanga nthĩnĩ wa ngome ila maendee na ũseũvĩw'a. So, kĩla ngwenda kwasya nĩ kana namo ene nthĩ mamina kũkwata koo ithi, mavikĩe kũ invest through nĩma, maĩme kwa vinya, nũndũ ũsu nĩw'o, ĩsu nĩyo manifesto ya Excellency through climate smart, climate change, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwasũvĩa. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ, nthĩnĩ ya mbũsĩ sitũ, twona twasũvĩa makoo aya twĩthe, naitũ tũsisyei, tũikathũkĩe harvesting ya kĩthangathĩ nĩ kenda nao ndĩkavikĩe kwananga mbũsĩ sitũ, nĩ kenda tũendee na kũketha kĩw'ũ kwa wingĩ. Ũtanu ũngĩ nĩ kana twĩna tree nurseries tweeteiwe na twavuĩa, nĩtũvanda mĩtĩ vyũ, o tondũ mũsumbĩ ũkwasya tĩvande mĩtĩ. Kwoou ũtoonĩ na Apollo na ovisi wa Excellency, we are very much, tume appreciate kabisa, na nĩtũsũvĩa koo ii sitũ, na tũĩtĩkĩla any sand harvesting yĩendee katika ũsĩ witũ nĩ kenda kĩw'ũ kĩkale vyũ. Andũ aa mavingĩwa kĩw'ũ nĩmekwambĩĩa kũĩma. Ũkamba problem yitũ nĩ kĩw'ũ, na atũsolvia problem ya kĩw'ũ Ũkambanĩ, kĩla mũndũ nũkatana. Ũsĩ ũyũ wa Maida Indo na ũla ũvanĩĩwe kwakwa ngome mũonza, ene nthĩ namo nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana syana syoo inathaũkĩa kũla kwĩ ngome, kwĩthwa itonya kwĩthĩwa na kĩw'ũ kingĩ na kũete mĩisyo kwĩ ene nthĩ, ateo maitũmĩe kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Mbee nĩtwaseũvisye koo ya mbee, ĩla kũnauie twamba ũngama, yu tũsyokie twĩ koonĩ ya kelĩ. Kwoou, next week nĩtũũka launching, nĩtũũka kwĩkĩa ĩngĩ ya katatũ. Kwa asyai, nĩtũũmũkũlya, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ, na koo nĩendee na ũseũvw'a, mũneene na syana ikoke ũtuvĩa, tondũ tũikwenda ĩsaĩtha na mambo. Koo ii tũsyose syaĩka maũndũ maseo. Mwaneenia syana, nĩnĩsĩ syana niũmwĩthukĩĩsya. Na kĩndũ kĩĩ kyandilikany'a ĩvinda Moi waĩ kĩvĩlanĩ. Nũndũ ĩla andũ makwatanĩaa ĩvinda ya tene, kĩĩ nĩkyo kyeekawa mbũsĩnĩ sitũ, kĩĩ nĩkyo kyeekawa Kenya. Na twaendeea na ũkwatanĩo ũu, nũseo andũ makasomaa maũndũ ala meekiwe tene nĩ kenda maka implement. Twĩtũngĩa gavana witũ mũvea nũndũ wa ũlilikana kĩndũ ta kĩĩ, na makesa akakwatanĩa na andũ ma wendi mũseo nĩ kenda. Nĩtonya ũneena na mũsyai wa ũtũi wa Kĩsitimani, syana ila isomeaa Kĩsitimani Primary, na ila iendaa ũthaithi, nĩtwĩsĩ ũthaithi w'onthe wa ũtũi ũũ wa Kĩsitimani na wendano. Mwendaa vaa Kĩsitimani. Sũvĩai syana, neenai na syana. Wĩa ĩla yaakwa vaa nĩ ndiku mũno, mũno. Kwanza keka nĩvatonyeka mũsyai osa jukumu, akaumaasya kana kaithi Sunday, akakaumaasya kaithi sukulu, nĩ kana wĩthĩe wĩa tũinaka sya mambo, twaaka wĩa sya ũtũtethya. Na ĩndĩ ithyĩ ta kwa Mwaũra, Kĩtĩnĩ, andũ maĩthaw'a nĩ ũsĩ ũũ wa Mainda Indo mboka. Na yu ũtanu ũla tũkwĩw'a nĩ mwingĩ mũno. Aki andũ maumaa kwa Mwaũra maĩtye malatya mboka kwa metho, na kwa metho nĩvo yu tũĩ ĩtinanĩ wa ũsĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũyuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 17, ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Makueni kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũvangwa kwa soko wa Makĩndũ, MCA wa ward ĩĩ, Steve Kilonzo, nĩwakũlya atandĩthya meyumĩlye na kwĩkĩa viasala syoo sokonĩ ũũ, na ũla yu mũvango waw'o kana plani ũvanĩĩwe kwambĩĩsya mĩtũkĩ. MCA ũũ nĩwe wathakĩtye mũtalatala ũũ mbungenĩ, na ũla yu ĩngĩ ũkũsĩĩa atandĩthya na ene nthĩ makwata mavalũa ma itheka. Kũkosekana kwa mũvango wa soko ũũ nĩkũnatumĩte atandĩthya mathamĩĩa sokonĩ ingĩ ta Emali na Kibwezi. Caleb Kyalo nũkũlivoti. Kyumwanĩ kĩvĩtũku nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni, MCA wa Makĩndũ, Stephen Kilonzo, akĩkũsĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala wa soko wa Makĩndũ, kana town planning. Makindu Town. Me, I'm born Makindu Town. I've grown there, Mr. Speaker. I've schooled Makindu Town until I came to Makueni Boys. Makindu has stayed in total darkness up to date. Mr. Speaker, you know Makindu is a big name and it's known for very many years, Mr. Speaker. We expect that Makindu would have grown even compared to Emali. Mũtalatala ũla ũkumbatilw'e nĩ ekali ma Makĩndũ, na mũno mũno ene puloti na atandĩthya, maineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla matwaĩĩsya na MCA ũyũ woo sokonĩ wa mboka mũsyĩnĩ ũyũ wa Makĩndũ. Ene nthĩ nĩmaweta kana kũvangwa kwa soko ũyũ kwĩtetheesya vanene kwaĩlya ũtandĩthya woo. Tũinoete andũ ma Makĩndũ nĩ kwĩtaw'a syĩndũ na tũyatha plani tũteũmyona, lakini tumeona plani kufikia hapo sasa ndio kileleni. Town yetu tumengoja miaka mingi sana kwa ajili ya iplaniwe iwe town nzuri, tunaweza jenga mangorofa. Taoni ĩĩ tweteelete kwa myaka mingĩ, o MCA ayũka akaatĩĩa kĩndũ kĩĩ akatula, lakini kwĩsĩla kamwana kaitũ kanini na kasomu o mũno, nĩkanalikile nthĩnĩ wa mbunge ĩno ya Makueni County. Lakini hakujai amka mtu akaona uwezo wa hii soko kama inaweza kuwa soko kubwa na ilete manufaa. Bank ni moja katika Makindu. Tunataka bank ya Equity, tunataka bank tofauti zikuje, tunataka cooperative, tunataka viwanda tofauti katika Makindu, tunataka tukuwe na stage mzuri. MCA wa ward ĩno ya Makĩndũ, Stephen Kilonzo, kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Details, nĩwaweta kana kũvangwa kwa soko ũyũ kwĩkusĩsya atandĩthya aingĩ kũka kwambĩĩsya maviasala sokonĩ ũyũ, na ĩngĩ kũkĩkĩĩthya kana ala mena vuloti sokonĩ ũyũ nĩmakwata mavalũa ma vuloti kana title deed. Nũndũ nĩnonete anasiasa aingĩ metasya kĩvĩla kya MCA vaa Makĩndũ, na plan ya Makĩndũ, makasya kana tũkaete plan, lakini maikũna myaka 5, ayema kũete, ayuma kĩvĩlanĩ. Vailĩkonge ikũna myaka ĩngĩ 5, yĩimũema, ayuma kĩvĩlanĩ. Yu oyu, ũmũnthĩ kana Wakatatũ ũnathelile, nĩtũnapambanie nesa mbungenĩ na twakwata Makĩndũ yĩtha yĩ na plan. Na bank o ĩmwe ya KCB Bank. Kũu nĩenda kwĩta investors ma mavengi, ala matonya kwaka office blocks, ala matonya kwaka nyũmba sya kwĩkala andũ. Nĩkwĩtha vaa Makĩndũ twĩna koti, twĩna sivitalĩ mũnene vaa Makĩndũ, twĩna KMTC ilĩ vaa Makĩndũ. Kũu nĩtũkwenda investors moke, wĩse ĩthĩa nĩmainvesti, na mamina kũinvest, nĩ sure ona ta bedsitter kana nyũmba sya kwĩkala yĩ ya andũ. Nĩkwĩtha vaa twĩna alimũ, twĩna matakĩtalĩ, twĩna andũ ma kotinĩ, kũu andũ mevo. Na yu nĩsĩ investors manakĩaa kũka kũinvest kũndũ kwa masquatter. Yu Makĩndũ ti squatter ĩngĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ twĩvete kuma kauntinĩ ĩsu ya Makueni na twĩsyokethya kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ nĩ Masakũ na Israel. Kangũtavye nĩkĩ silikalĩ nene nĩyakũlw'a yĩthĩwe na walany'o mwaĩlu wa mwĩana na maendeeo ma mĩsyĩ mĩnene, na mũno ũndũ wa kwovosya ene nthĩ ĩvinda ya mbanga na mĩisyo. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Mwangangi Kilonzo, vala waneenea kũya mũsyĩnĩ wa Nazareth, nthĩ ya Israel, vala ũtongoesye nguthu ya maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ masomonĩ me mwanya ma kĩ-ũtongoi na ũũngamĩi wa mwene nthĩ. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũelesya kwa wĩthĩano. Hit us because the Iron Dome protected us. You know what is an Iron Dome? You know, Israel, when, before arrived to land, before landing, I mean, destroyed the rocket on air. I mean, and more than 90% of successfully. Success. I mean, for us, it's a known. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneeneaa mũsyĩnĩ wa Nazareth, nthĩ ya Isilaeli, vala ũtongoesye nguthu ya maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ masomonĩ me mwanya ma maũndũ ma ũtongoi na ũũngamĩi wa mwene nthĩ, nĩwaelesye kana ve na vata wa kwĩthĩwa na mawalany'o maĩlu ma myako, ũndũ ũmwe na masomo kwa ene nthĩ ĩũlũ wa mbanga, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kũineethĩwa na ũasyo wa mathayũ ĩla mbanga syakitĩka. Nĩngwenda kumya wĩto kana wasisya katika municipalities na nthĩ ĩno ya Israel, vala twĩthĩĩtwe tũisoma na vala tũendee na kũsoma, nĩ kana preparedness ya any emergency, any threat, any risk, wasisya vaa nĩ andũ mekalaa me tayari. Na kĩla kĩ maana nĩ kana ona kũkekĩka ata, ona kũkekĩka kyaũ, wĩthĩaa ve team sya ũtũnga very fast to normalcy. Ũkethĩa embwa nĩkweethĩwa na attack vandũ, kana ĩkwembwa earthquake vandũ, kana ĩkwembwa na mtetemko, kana ĩkwembwa na kĩndũ kyonthe kyeekĩka, wethĩa nĩ emergency in nature. Within a few minutes, kyu nĩkĩndĩlĩawa nakyo na andũ makasyoka to normal life. Kwoou nĩngwenda kwasya ta nthĩ ya Kenya, nĩtwenda tĩmbwe mbee na risk policy, tĩmbwe na emergency policy. Embwa nĩ counties sitũ, wĩsethĩa nĩ clear kuma ũlũ kũka counties na kũtheea nthĩ up to even sub-locational level. Andũ maitũ nĩmasomethetw'e, nĩmesĩ nesa ĩla kweekĩka kĩndũ kyeekĩka vandũ, andũ maĩlĩte kwĩka ata. Na ve team ĩtongoew'e nĩ administrator ũla wĩ katĩ ka kĩsio kyu, nĩmesĩ kĩla maĩlĩte kwĩka nĩ kana matetheesye ene nthĩ wĩthĩe nĩmakũna kĩla maĩlĩte ũkũna, na life nĩyasyoka vala yaĩlĩte ũkũna. Ũndũ ũũ wĩ o vo nĩwaelesya kana atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ ya katĩ na sya kaunti nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa vamwe kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mĩsyĩ yonthe nĩyeethĩwa na mawalany'o ala maĩlĩte ma kũkita na mbanga syakitĩka, ndawete kana mavinda ala mbanga isu syakitĩka ta maetae wasyo mũnene. Twaĩlĩte ũsoma. Ĩla mwene nthĩ wamina ũkũna kura, atongoi nĩmathũkũmaa me vamwe, ũkethĩa ve na ngwatanĩo, nĩ kana wĩthĩe katĩ ka ngwatanĩo ĩno, ene nthĩ na nthĩ ya Israel nĩyatetheka vanene. Yu nĩ ĩsomo taĩlĩte ũsoma ta nthĩ sya Africa, ta Kenya, ta kaunti ya Masakũ na even Ũkamba w'onthe. Kwoou nĩngumya wĩto ya kana andũ mamina ũsakũa makwatĩanĩe na atongoi ala angĩ, nĩ kana wĩthĩe syĩndũ ila maĩlĩte kwĩka ene nthĩ nĩmeeka, na ene nthĩ nĩmathũkũmĩka, na ene nthĩ matetheka. Na tweeka kyu, ta nthĩ, ta county, ta kĩsio, even ward level, andũ membwe makwatene, ũkethĩa pu kĩsomo kĩvo na maendeeo me. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩvĩte Israel na Masakũ na twĩlika mathaũnĩ, kĩlavu kya Gor Mahia kwĩ ĩyo nĩkĩkwatie kĩkombe kwa ĩvinda ya 21 mathaũnĩ ma ligi nene ya Kenya, FKF Premier League, ĩtina wa kũtandĩka Bidco United mbao 4 kwa 3 maithaũkĩa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kogalo maminie season ĩĩ na pointi 73, maatĩwe nĩ Tusker FC na pointi 65, na Kenya Police me namba 3 na pointi 57. United 3. Kenya, lakini kiufundi zaidi leo hii mwalimu Anthony, nafasi kwake Benson Ochieng Omala!